Mr. Yul Edochie inside the mud o. My people, wetin be all these things wey he don talk o? This one na wetin she wey be Judy Austin and Yul Edochie don plan already, make him come come out come take this note to the public, and e come be like say this one, e no enter, because I know say some people just dey wait for May Edochie to come and counter this and say, "Okay, I have forgiven you," or maybe say, "I have not forgiven you." The woman come push out another brand post where she come talk say, "Abeg o, this brand wey I come dey represent o, they come dey do promo, make una rush go buy am." No be small thing. Some people come talk say, "Yul Edochie, we know wetin you want to dey do. Abeg, make you go sit down, make you go rest, because this plan wey you and Judy don already do, e no go work for una. How can you come to social media and write this thing? Days back, you come talk say you are a proud polygamist. So upon all these things wey you don do, the forming wey you don form finish o, you come calm down with the way you come write this thing. Abeg o, we no go even gree. Abeg o, May Edochie, make you sit down for you London wey you come go, sit down for there o, and do not even allow this man to manipulate you for the second time with this yeye apology wey he come do in public o, because wetin be this insult? Abeg o, make you no even forgive him, make you just dey live your life, because once you forgive this man o, he is ready to bring Judy Austin to that house wey you and him come build o. Make you no try am, make this man and Judy Austin come dey do their thing o, make they come dey marry their marriage in peace o, make you just dey on your own jeje, make they come dey do their thing, because this thing wey him don come out come talk, na wetin him don already plan with Judy Austin, come come out for public, come dey talk plenty things, and he come even lock the comment section, because people for talk am the way it is. Remember on Sunday, na when he come drop that long sermon, when he come talk say he is a proud polygamist, but some people no even give him listening ear. They come show am pepper, they come talk plenty things, they come call am say na accidental polygamist, so na he come be. You just dey knack Judy Austin anyhow. You no knack am finish, or the one wey you come knack come produce belle, now you come run go pay the bride price without your wife knowing, without informing your wife, without getting her consent. Even Daddy Freeze talk am, so many celebrities talk am, they come talk say, "Man, you no do the rightful thing, you no carry your wife along." The woman wey come suffer for you, suffer everything wey she suffer, come abandon her career o, now you come do this kind smart play according to you. E no go ever work o, because this thing wey you come do, this woman will not even find a place to forgive you. She has already moved on. She is just living her life, getting the money and making more wins for herself. And the thing wey you go do be say make you face your front, make you do wetin, make you face your front. Make I read wetin he talk, my people, and let me even show you guys some comments wey people come drop. They come talk say, "Abeg o, make you no try give this man any listening ear, because he is here to destroy you more if you try to give him any listening ears." He come talk say, "To my dear wife, Queen May Yul Edochie, I acknowledge that I hurt you deeply and I have apologized to you countless times." Oga, go and sit down. "I take the blame for my actions. I agree with you that polygamy shouldn't be forced on anyone. You never bargained for it from the beginning, neither did I. But I guess life happens. You already know the whole story. I didn't do it to disrespect you. I didn't do it to replace you, not because I do not love you anymore. No, I have always loved you and always will. I have been a good husband and a wonderful father. I have supported all your hustle from day one. I have been an exceptional father to our children to date, making sure they lack nothing and always there for everyone. Out of 100, I have done 99 things right. Hating me because of one thing isn't the best. Nobody is perfect. I am not. You are not. Nobody is except God. I assure you that nobody is trying to take your place. I have apologized to you countless times, sincerely from my heart. I am sorry. I have always loved you and always will. Butuo nwanyị ọma," which means calm down, beautiful woman. "We can live peacefully and happily. Love emoji." My people, you see this apology, it is nonsense to me. E no even make sense to me at all, at all. If this man should write a better apology, he should come out and write a better apology. This thing wey he come talk, It is not an apology. To gistmonger, I don't know, some people, it might be a sincere apology, but this thing, it is not even a sincere apology from me, from gistmonger, wey dey even make this particular video for una to listen. But we move sha. We come dey wait for May Edochie to come and talk about her own. Na im this woman come sama people with better promo advert o. This one na from company wey she come dey influence. Ah ah, e come shock everybody. They come talk say this woman, eh, we love your way. That will be this person e go be. The person don grant interview here and there, or the person will even reply and start lamenting. But this woman, you did not even try it. Some people come dey drop plenty comments o for that particular comment section. Some people come dey talk say, abeg o, make you forgive and forget o, make you forget all these things wey this man come talk about you. Abeg, make you try forgive and forget. But some people like gistmonger wey dey for that comment section, they come talk say, abeg o, woman, make you better face your front o, make you no even listen to this apology wey this man come talk. Make you no listen to it. This man come talk say he's a proud polygamist day before yesterday. Na him come come out today, come bring out one yeye apology, come dey apologize up and down. Abeg, make you no even pay an attention to it. But time will tell o, make we know say if this woman will actually reply or not. But as e dey like this, this woman, she don already sealed her mouth. Then this person come talk say, Yul Edochie, zukwa ike, you don dey talk like woman these days. Today you boast of polygamy, tomorrow you apologize, next tomorrow you talk about another thing. Now we have had enough. Normal come write, apology with touch of wereke, allow May to rest. If table was turned, will you accept it? Ogochukwu come write, eche m na odogwu no suppose dey soft. Ọ dị egwu. No be small thing o. Allow gistmonger to laugh. Then May come write, you no longer love your wife, oga. Stop lying and leave my namesake alone. No be small thing. People are coming on Yul Edochie like they are coming more and more on him with hard violence comments. Then this person come talk say, what happened to I am a proud polygamist? Abeg o, abeg o, I dey beg, make you follow me ask Yul Edochie. Then Bliss come write, rubbish. Winifred come talk say, the only reason he is apologizing is because May used what was supposed to break her to elevate herself. Imagine if she had shut off herself in one corner and allowed bitterness to envelop her, Baba for no reason her. But she picked herself up, moved close to the right people who has been pushing her to greatness, went about her business, talked about leveling up. I hope we women take a page from her note. Always stay gracious. Best revenge is your paper. Money, money. This person come talk say, Yul Edochie, May is living her best life in London right now. Check back later. This one will deeply pain Yul Edochie if you ask me. Then this comment is from Queen. E come talk say, Queen May, I respect you a lot. Your husband, who is a narcissist, has posted another banger. Na him announce his polygamous life for social media, then form odogwu. Dey hail his second-hand wife every now and then, expecting you to live your life like none of those things aren't reality. There was a constant cheating with same person before the child. I suggest he marry Judy for 10 years first before he can accept this begging. Now he knows that friendship and marriage are not the same. You can't hurt a woman with a clean heart and go free. Her chi will fight for you. We love you, Queen. Ah ah, I love this comment o. Like, this man has been constantly cheating and belle come shoot out o. He come form odogwu on top of everything. Right now na ọ dị egwu, and he come dey ask for forgiveness. E no go happen if you ask me. Like me, someone like gistmonger, no be akpo, no be small thing. Then this person come talk say, beautiful Queen May, please don't forgive that man. If he's truly sorry for his actions, he should divorce that bag of rice called Juju Austin. Period. According to Cutie Diva Berry, he come talk say, Yul Edochie, so you want our Queen May to forgive you so you can bring Judy into her home? You lie, Yul Edochie. Na we dey marry May now. She's no longer with you. Then this person come talk say, if he wants your forgiveness and peace to be restored to his home, he knows what to do. No be these public apologies wey him and Judy don plot by themselves to sweet the air. Then Insta Buzz come write, don't forget they are both actors. You aren't. This could be scripted. My dear, this thing is scripted though. Very, very one, sharp one indeed. Make e open the comment section now. Then this person come talk say, ladies, there is a lesson in this. No need for noise making or granting interviews up and down. Just suffocate men with your success and they will come back crying for forgiveness. Keep winning, Queen May. Your silence is golden. Abeg o, make una shout am. May, your silence is golden. Then according to this person, e come talk say, congratulations once again, my darling favorite queen. Massive sales for Annie's Enhancement Beauty. My swagalicious beautiful queen, na baddest influencer and most loved ambassador I know. You are ending this year in a mega celebration, miracle and surprises in Jesus' mighty name. Amen. You and all yours are covered with the blood of Jesus Christ. Every flying arrow in the remaining days of this year and beyond will be destroyed by the fire in Jesus' mighty name. Amen. Every evil gathering against you and yours shall scatter in Jesus' mighty name. Amen. The mercy of God Almighty will speak for you always. Amen. Love you, my Queen May. And she come reply, yes, so I agreed. Then this person come talk say, don't accept Yul back. He go beg tire. Yul Edochie is already in gear one. The next thing, he go enter gear two and gear three. Like, na so he go dey dey, because he don start already. The heat was much now. One person come dey receive the whole back and forth everywhere, every angle. He no go even make him to calm down. He go still keep apologizing every now and then. My people, wetin you fit talk about this matter? Make sure you write your own opinion as a comment down in the comment section. Gistmonger is coming your way very soon, okay? Don't forget to share and recommend this amazing channel to your friends and loved ones. Take care and bye-bye.